Бэҕэһээҥҥи оперативный штаб мунньаҕынан 11 тыһыынча вакцина кэлиэхтээх диэн, 11 тыһыынча. Биһиэхэ күн хасын холобура бу балыыһаларбытын тэһэбэстээн олоробут, тыһыынча вакцина кэлиэхтээх, мантан быһа холоон Майаҕа 600 хаалыахтаах диэн. Биһи поликлиникабыт отто тугун режимин уларытан турар, дьоннорго удобный буолар гына диэн аҕыстан Астыр даҕастан киһи аҕыска дылы вакцинаны холобура СНИЛСтаах уонна паспордаах буоллаххына ханна пропискалаахыттан тутулуга суох оҥороллор. Ону тэҥэ бу улахан тэрилтэлэргэ заявка быһыытынан список ыыттахтарына, бачча киһи вакцинаны ыларга бэлэм диэн список ыыттахтарына, биһи мобильнай бригадабыт холобура медиктэр бараннар вакцина туруораллар. Дьиэҕэ олорор тахсыбат холобура ити кырдьаҕас араҥаларбыт диэн вакциналыахтарын баара буоллахтарына, биһиэхэ медиктэрбит бастаан тиэтэлитэргэ сылдьан бараннар, ол кэнниттэн холобура иккис уочаратынан сразу дьиэлэргэ барыахтара. Олохтоохторго ыҥырыам этэ бу вакцинацияны ылын диэммин. Вакциналыахха наада. Биһиэхэ от ыйыгар дылы 70% нэһилиэнньэ ылыахтаах диэн билигин холобура сыал сорук турар. Ыллахпытына холобура бу биһиги улахан тэрээһиннэрбит ыытыллааһыннара да уулуссаҕа мааската суох дьаһаммыт ити уопсай вакцинация 70 бырыһыаны бардаҕына холобура туохтуо диэн көҥүллэниэ диэн балаһыанньа турар күн бүгүҥҥэ.